Правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь. Медводдза вежысь Эльмира Ахмеева республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти аддзысьліс Макси вузасян шӧринын лента петкӧдлысьяскӧд. Март 12-ӧд лунын гипермаркетлӧн федеральнӧй вез юӧртіс, мый гожӧм заводитчы кежлӧ найӧ прӧстмӧдасны жыръяс. Помкаыс дона кӧртымалӧм. Дыр кад муніс сёрнитчӧм кӧзяевакӧд, мед кӧртымалӧм чинтісны. Но нинӧм эз вежсьы, шуисны видлавны вӧзйӧмъяс нӧшта апрель 1-ӧд лунӧдз. Нинӧмкӧ оз вӧрзьы и ӧні став сёрнитчӧмъяс киритасны. Эльмира Ахмеевакӧд видлалісны лоӧмторйысь петан туйяс. Миян медся шӧр мог — отсавны уджӧн лентаӧн зільысьяслы. Эта задача должна быть выполнена. На рынке труда большой спрос на работников торговой сферы. Уже сегодня крупные предприятия республики стоят в очереди и готовы взять на работу высвобожденных работников ленты. 46 человек уже трудоустраиваются в ленту на Сысольском шоссе в Сыктывкаре. Семь беременных женщин и двое участников специальной военной операции автоматически переведены в ленту на Сысольском шоссе. С остальными ведутся переговоры. Та кындзи эм позянлун «Демография» нацпроект серти велӧдны йӧзӧс, пасйис Эльмира Ахмеева. И содтіс лоӧмторйыс Коми Республикаса правительстволӧн дӧзьӧр улын.